Baáre aigiyói. Híbare hoó boda en hoó. Hoó boda ókkol udda hóbor hoó. Kiyá hoi fare né? Nam yián dóille soler de beci to hoi fare de tolla. Eé? Noóile Matulor bari tari háiyore hál asé né? Na hál nai de no ni? Híyan fúnile kúi baijje fán goré. Kúi hoóde zattú óiye ítara ar nosáre. Kúi biyara zattú óiye ítara ar nosáre. Allah hoi fare hozone zane kúi edda bái, muiyó zanom. Ebbar engori bazai din diya, ebbar engori bazai dile, e za maze giyói de ar ebbar duibar diba de noóile, muiyó zanom. Etolla hoi zattú kúi óiye, kúi biyara imma dol gori te udda hoódde, ebbar baijje dite bazar táke, ke sola foredde. ہم ہے، تم ہے، ملاقات کریں گے۔ Fúno né TikTok or mazé hoódde olla ki perecani goríyum, naki kúci goríyum? Onno baidde. Yá ki mulakat goittám? Leke gaa to gom nai né. ہم ہے، تم ہے، ملاقات کریں گے۔ Mulakat baruwa goijjó hoódde. Tuáñra ene ki ki hoódde óile, cúllu hoóga, auzubillahi minash shaitanir rajim, sairgúa fúnodde. Hoówa sairgúa. Bout mikká, bout badbada, badbada, bout bori, bout gori, bout. Ham biliya, tum biliya, tum biliya, chor do. Manúic moijjé de dekón né, zobin faní gorí félaiye, inor hodún moksod asé. Tuáñra moksod onno hoódde. Inor hodún moksod asé. Koumor dil ebbar perecani ói giyé né, halas, ar ere uzu óni nai. Ebbar perecani ói giyé né, tuáñr muúntu koum ar aiyóni nai. Tuñí mone hoilé dud di funduwai di faribá de koumore. Dud loi, goruttí gali, bucottí gali, mone hoilé funduwai di faribá de, koume tuáñlla razi no óibo. Illa, illa. Ya, 2%, 3%, 5% manúic zine tuáñrare biccác goré, hítarar uggúa duwa fuain loi zaiyóre eilla dhali diyum. Nai ar noóile. Rasta nai. ہم ہے، تم ہے، ملاقات کریں گے۔ Goró goi mulakat. Yián to hoddin age mara goijjílam. 10-12 din age tuáñra zoódde Mogore sáñt dibolla, tuáñra no zaiyó. Mogore sáñt dibolla no zaiyó. Hayat, moot, rizik, hedayet ín Allar átot. Lekin tuáñra moribar asé, yían mazé tuáñra diyo ze moriba goi, thík asé. Lekin tuáñra no zaiyó, tuáñra no zaiyó. Tuáñrar uottí tuáñrare kaman dedde hínor ikka ekkana gorí báfi so. Ikka ekkana gorí báfi so. Tuáñrare, tuáñrar uottí kaman dedde hínor ekka báfi so. Bura gasor mazé baiyon dóre de hín bera. Zermaicca noiya gas noóile, horainna laga de, cítkale laga de, gas hínot zodi mokka só dóille, biyure ba juwan, eilla funda muinna mikká engur táya. Hotá buzón né? Dera gasor mazé gula kiyá dóror? Hoi no faro né, tuáñrare boñraye maribo de yián. Eé? Boñrar fundottí ekkán eddur hala ekkán deñra asé, yá fottí boñrar fundottí. Íte zodi kundi no faille, baade fundan aniyóre engur mari di. Mari dile yíanottú kissú kinne ele, uti ín háiyore zagói né, boñraye fun mari de, behoñ ói zagói baade. Buzón né? Toi en hoilé tuáñrare mana goijjílam. Endilla ottót Ruáingattí sobor goríbar ottót Ruáinga koum bekkúnottí sobor goró, zeén gorí faro en gorí. Kiyá? Ducmon dunúa dór, honó uggúaye añáráre accept no gorér. Ó Ruáinga, bekkúnottí cis yíanoré buzí fara foribó. Tuáñtte zodi Ruáinga koumor kún asé dile, ao honó koume zodi dóro na, Bangladecor mazé beci issá hánda hánda dhoóñr dhoóñr koum dekó diya. Kiyá Pakistan Bangladec ekku dilla ekku fuainna táite, fuk Pakistan táite, te ere fuk Pakistanor mazé de asé beci maiyafuaindóre burai goijjé. Foccím Pakistanor fouji ókkole. Toi ínor zoriya endilla hodún, ere ki kissú, hoda sinir mazé ol buraileyó bout kiyé kissú no hoó. Kiyá no hoó de, kiyólla hoibó? Hoilé ekkán yián,